بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم زدنا علما وهدى وتقى وعملا وإخلاصا يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور، برحمتك يا عزيز يا غفور. اللهم علمنا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا رحيم يا رحمن. أما بعد، Muhtaram samiin, murubbi kiram, añár aziz ahbab, cabab báiyain, añár gura gura masum báiyain, añár zedún maa boinain górottu abas fúner, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala lak lak cúkur, ze Allah subhanahu wa ta'ala ye añáre onoráre toufik diye nomaz ada goríbolla. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, zeén naki toufik diye, ya Allah, tuñí kobul gorí loiyó de nomazor bútore cámil goró, ya Rabbal Alamin. Nomaz ada gorónor baade Allahu jalla jalaluhur niyamot añárar uore, Allahu jalla jalaluhur toufik, endilla hokkán minot Allahu jalla jalaluhulla bóli ore dan goríbolla toufik on. Allahu jalla jalaluhu ikhtiyari gorí ore añáre onoráre endilla majlis ibár maze bou goráiye. Allahu jalla jalaluhuttu sual gorídde majlisore Rosul sallallahu alaihi wasallame hoiyé de, e kisimma majlisor bútore cámil goríbolla, ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله فيمن عنده. Allahu jalla jalaluhu e kisimma majlisor endilla faida ókkolor nafahat, barakator bútottu raikké de, Allahu jalla jalaluhu sukun nazil goríbo. Biyarain maze manúic asé, zedún manúic aramot nái, fercanir maze asé, zedún manúic sukunot nái, zedún manúice naki boiddor eçe, endilla dhatthahánar maze, endilla zedún rasta ókkol asé, aram tuwaibar rasta ikká zar, tarare dawot diya zar. Endilla majalis, zenninor maze Allahu jalla jalaluhur zikir óibo, e kisimma majalisor maze cámil óibolla, córik óibolla kucíc goijjó, Allahu jalla jalaluhu sukun nazil goríbo, Allahu jalla jalaluhu tuáñr fercanire uddár goríbo, Allahu jalla jalaluhu tuáñr humumore dur goríbo. Dui lombor enam, Allahu jalla jalaluhu endilla malaika ókkolore di fiçáiyore berai dóribo. Allahu jalla jalaluhu endilla malaika ókkol di fiçáiyore berai dóribo. إن لله ملائكة سيارة. Ar uggwá hadisot aiyé de, Allahu jalla jalaluhu dun malaika ókkol mukarrar gorí raikké de, tará duniyar maze soribo hode, tuwaibo. Ki tijarotor math tuwaibo de né, ki melar math tuwaibo de né? La wallah. Endilla hode zikiror majlis dekíle ezzonore ezzone abas dibo, "أن هلموا إلى حاجتكم." Tuáñrar hajot, tuáñra zennán tuwor, yián hode muúntu fa zaibo, muúntu dahá zar, eçé aiyó, ezzonore ezzone malaikaye hóbor diyore, endilla bála bála majlis, Allahu jalla jalaluhur zikir ode, Rosul sallallahu alaihi wasallamor hadis corifor boyan ode, e kisimma majlisor uzu dawot dibo. Toi ítara aite aite, zama óite óite, hatta naki asman foijjonto foóñsibo. Allahu jalla jalaluhu zane, lakin tarare yián zanaibolla, majlisor maze boiyore zikir goredde, e maincór dam ki asé de Allar hañsé yián zanaibolla buliyore, Allaye hoibo de, ítara kiyólla buliyore zoimme de, ki ítarattú hajot óiye de? Allahu jalla jalaluhu zani bade sual goribo. Toi tara juwab dibo de, "Ya Allah," tara hode, "tuáñr rahmot saádde, tuáñr azabottú fana saádde." Allahu jalla jalaluhu tarare hoibo de, "Tuáñrare añí hode sakki rakiyore hoódde, tara zennán saár yián fura gori diyo." Allahu Akbar. Aró endilla hádisor mazé aiyér de, Allahu Jalla Jalaluhu asmanor uore zeñtté naki malaika ókkol asé, tarár muúntu bóle tuáñr nam loiyóre, folana Abdullah, Muhammador fua Abdullah, Abdurrahmanor fua, folanar fua, folanar fua, nam dóri dóriyóre Allahu Jalla Jalaluhu tuáñr loi fokór goríbo. Malaika ókkolor muúntu deikkó né hoó de añár bonda ókkol, hodún manúic endilla tijarotor maçor mazé boi táikke, hodún manúic endilla nas ganor mojlisor mazé córik óiye, e manúiccúa añár zikiror mazé, añár ebadotor mazé laiggé de, eén hoiyóre tuáñr nam loiyóre fokór goríbo. Yáttu aró dhoóñr enam nái. Bal Rosul sallallahu alaihi wasallamor uggwá hádisor mazé aiyér de, endilla mojlisot zedún manúic córik óibo, ahéri mojlisottú nelibar cómot Allahu Jalla Jalaluhu tará beggúnor guná maf gorí di félaibo. Allahu Jalla Jalaluhu tará beggúnor guná maf gorí di félaibo bóle. Toi e kisimma mojlis ókkol, zikiror mojlis óile dil kúliyóre, endilla arzu goríyóre boiyón sa, kiyótte hoitó sailé e kisimma fazail iín Rosul sallallahu alaihi wasallame raikké. Toi añára e mojlis ibár mazé Allahu Jalla Jalaluhu toufik dile, ze silsila wa naki Qita'an Nakkasar zeñtté naki majalisolla bóliyóre diya giyé, إياك أن تكون منهم. Hóciyar saiyó, e manúic iínor bútore tuñí yó óiba, eén hoiyóre uggwá silsila jari goijjé 2 mac 3 mac age. Qita'an Nakkasar zeñtté naki baramij muhadarator lajna asé, ibáye Allahu Jalla Jalaluhu tarár umorot borkot douk, aró mazid mazid bála bála ham goríbar hamor tortibor toufik douk. Endilla silsila ibár mazé hodún biyaramor hotá hoó za. Silsila ibá cúru gorá giyé de ótiyóre hodún biyaram boyan gorá giyé, biyaram hoilé añárar zehénor mazé, fua burár zehénor mazé aiyé de, zeñtté naki añára siní biyaram, gas zoron, saratanon, ze kisimma biyaram, bodoni biyaram asé, iín bóli thári. Toi yiántu buzá zadde biyaram hoóde iín dui kisim. Biyaram hoóde iín dui kisim. Ek kisimma biyaram bodonor mazé ó, ar ek kisimma biyaram holobor mazé ó. Toi bodonot óde iín Allahu Jalla Jalaluhu rasta ókkol dahái diyé, ze rasta loile e biyaram sáf ói zaiboi, cáfa ói zaiboi. Bodonor biyaram zeñtté naki bodoni biyaram, gas zor ar zedún bodonor lagaiya biyaram asé, iín beggúnor Allahu Jalla Jalaluhu zeñtté naki elajor rasta dahái diyé, ما أنزل الله داء إلا وأنزل له دواء. Honó uggwá biyaram Allahu Jalla Jalaluhu duniyar mazé nazel no goré, illa yiánor dabai yó asé. علمه من علمه وجهله من جهله. Ze zane te zainné, zará Allah zanaiyé te zainné biyaramor dabai, ar zará Allaye no zana, íbaye no zane. Endilla biyaramor dabair bútottu Allahu Jalla Jalaluhu elaj zeñtté naki zaheri elaj asé, iín loibolla hoiyé. Endilla elajor bútottu ruqiya shar'iyya, zeñtté naki endilla nofsore zara fura gorón, Kuran Córif loiyóre, fuain suaindore zara fura gorón, iín beggúnor zoriya zeñtté bodonor biyaram asé, zeñtté endilla Allar zeñtté hodún moklukate insanore gunári gorí faribó de kisimma biyaram ókkol, iín dur goríbar rastar bútottu. Endilla Allahu Jalla Jalaluhu insanore zodi zennán biyaram naki añárar zehénot asé, duniyar biyaram, bodonor biyaram, iínor zoriya insanoré bout niyamot ókkol ó. Endilla niyamotor bútottu insanottu zodi su hotá óile, guná óile, Allahu Jalla Jalaluhu guná iín e biyaramor zoriya maf gorí fele. Endilla jazar bútottu, e biyaramor faidar bútottu Allahu Jalla Jalaluhu jonnotor mazé e manúic iínor, biyaramma manúic iínor ki goré hoó de, tobkare ormikká gorí fele. Allahu Jalla Jalaluhu endilla biyaramor faidar bútottu, jazar bútottu raikké de endilla jazar bútottu Allahu Jalla Jalaluhu razi ói zaiboi, ze manúiccúa zodi biyaram mosibotor uore razi ói de óigile, Allaye diyé de yíanor surrender ói de óigile, فمن رضي فله الرضا، إن الله إذا أحب عبدا أو قوما ابتلاه. Allaye honó uggúa bondare ador goillé, honó koumore ador goillé, tarare bóle imtihán goré, ibtila goré, tarare mosibot de, biyaram de, tarare fercanit féla. فمن رضي, ze niki yíanor mazé surrender ó, ó Allah, tuñí diyó yíanor mazé añí razi. Allah bóle íbar loi razi ói zaibo. ومن سخط فله السخط, ze niki narazi óibo, ze niki guccá óibo, Allahu jalla jalaluhu íbar loi ore guccá óibo, íbar loi narazi óibo. Endilla biyaram zeénnin niki bodoni biyaram asé, inor faidar bútottu Allahu jalla jalaluhu óito fare insánolla ekkán dhoóñr mosibot leikké, e mosibot yían íbaye dua gorónor zoriya Allahu jalla jalaluhu o mosibot no di feçá, íbar hañsé ekkán guramikká biyaram di, noóile guramikká ekkán mosibot diyóre, o dhoóñr mosibot gán dur gorí félaiye. Toi zeénnan niki ek kisimma biyaram asé, ek kisimma biyaramor hotá no hoiyúm añí. Ek kisimma biyaramor elaj maincé tháre de, dhaktarhánar dhaktororé de. Hákikatan ín húdun sobob, lakin osol ek kisimma biyaramor elaj óiye de الرجوع إلى الله. Allar loiyóre mulakat ón, Allar ikká fiddíyore aiyón, Allahu jalla jalaluhur loiyóre elakotoré bec gorí gorón. Toi endilla duniyar zeénnan niki bodoni biyaram asé, e biyaramor faidar bútottu uggúa manúic gumrair rastar mazé tónor zoriya Allaye íbare biyaram diyé, gunár zoriya biyaram diyé, lakin zeéntte niki biyaram óiye, duk far, óito fare Allahu jalla jalaluhur uzu fiddíyore daibo, yían íballa bóli faida óibo. Toi ek kisimma biyaramor elaj endilla. Zeénnan biyaram niki añí hotá hoiyúm yían kolbot de biyaram. Kolbot de biyaram óile maradul kolbor hotá no. Ibá marad zeénnan niki manawi, dahá no za de, dhaktor ókkole kacfiya gorí ot no fa de biyaram ibá. Ek kisimma biyaram ibá du dhoilla. Ek dhoilla biyaram sogira guná. Sogira guná du kisimma, du dhoilla biyaram, ibá kobira guná. Iín húdun biyaram, Allahu jalla jalaluhu húdun maincóre e biyaramor mazé féla, zodi e biyaramot foille, íbar kolbor mazé norom ói raibó. Keén norom óibo? Kolob hondilla norom óibo de, hók kobul gorí no fare de endilla, dor ói zaiboi hondillar mazé hók no golibolla. Toi ek kisimma biyaram, zeénnin niki hoiyí kolobor biyaram, ibá du kisim, sogira, kobira. Sogira guná hoó de ibá alem, ulama, bal baaz ambiya ókkolottu kessú sader óiyil, endilla biyaram iín honikka basi yó no fare sogira gunáttu. Añí ek kisimma biyaramor hotá yó tofsilan no hoiyúm. Kiyá? Iín maiya, morot, fua, bura, alem, ulama, jahel, endilla anfor beggúnottu ó. Toi Allahu jalla jalaluhu ek kisimma biyaram iínor dabai ki raikké? Fañs okto nomaz. Ek kisimma biyaram iínor dabai ki raikké? Umra raikké. Ek kisimma dabai iínor elaj ki raikké? Cukkubaror jumar nomaz. Ek kisimma biyaram iínor elaj ki raikké? Sodka herat. الصلوات الخمس كفارة لما بينهن. Fañs okto nomaz, ek okto nomazor baade arek okto nomazor dormiyane ze guná óibo, iín hoó de e nomazor fozolor zoriya Allahu jalla jalaluhu maf gorí di félaibo. Hoó de sogira guná óile. العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما. Uggwá umra edde ar uggwá umrar dormiyane ze guná gín óiye, sogira guná óile Allahu jalla jalaluhu maf gorí di félaibo. Endilla uggwá juma edde ar uggwá juma, الجمعة إلى الجمعة كفارة لما بينهما. E dunuwa umrar dormiyane ze guná óibo, e dunuwa jumar nomazor dormiyane ze guná óibo, iín Allahu jalla jalaluhu maf gorí di félaibo. Kiyór zoriya? E jumar fozolor zoriya. E guná iín sogira guná de tolla. E kisimma guná iínolla khususan toba no lage, lakin toba goron yián afzol. Rosul sallallahu alaihi wasallamor halot yián accíl de tolla bóliyore. Rosul sallallahu alaihi wasallame dinor mazé 100 bar, ar hudú riwayotor mazé aiccé dé 70 bar, endilla toba istigfar goittó. Toi añára onora beggúnore dak diyóre hoódde, "Ya ayyuhan nas, tubu ilallah", Allar ikká toba goró. Toi insanottu toba hoóde yián, ibar ekkán ebadotor bútottu fottí nomazor thaime thaime, bal fottí hodome hodome toba gorón sa, istigfar gorón sa. E kisimma guná iín toba sára maf ói zagói, lakin toba gorón behtor. Zennán niki kobira guná hoór, e kisimma guná iín Allahu jalla jalaluhu toba sára maf no goré. E kisimma gunár hotá